Bueno, guacho, un aplauso, estamos en la final. La final hoy ya te lado, Sur. Vamos a decir los premios. Ojalá. 500 pesos, tenemos esta gorra de Cap Club Rosario, guacho, dame un aplauso. Corte de pelo de Barber Club. No, Barber Show. 405. También agradecemos a Slow Mo Trapping, que después nos va a dar premio para los ganadores del torneo. Y después 405 también, guacho, nos va a llevar una banda. Así que rompanse todo, guacho. También hay dos beats acá en la caverna. Cuatro entradas, 4x4. Bien, dejo los cuatro. No, pero lo tengo yo. No veo dinero, veo bolsas. Acá está el premio para el ganador, guacho. Tiene un dinero dentro de la bolsa, es una señal, está ahí. Oh, por eso tenemos tantas evoluciones, la mente en blanco, improvisaciones, verde en los pulmones, multicolores, multifacetas para causarle careta a los dolores. El pedazo de Gil, ya para lo te entendí, se bate la visera que el respeto me queda mejor a mí. Y así lo respondí, o sea, lo asumí, en el verbo que este nunca lo hizo cumplir. ¿De qué respeto? Si no tenés ni zapatillas y no te ponen cuero, no querés que todos te vean las costillas. Ey, vos sos negro por la melanina. Yo tengo un flow negro que me salen en las rimas. Pero no sos negro real, entonces no sirve de nada, porque al final no representás lo que vos contás. Solo fardás de más y pensás que vas a llegar a un momento peculiar y ni da. No importa que no se le vea la costilla, a toda costa te va a hacer posta esta cuchilla. Esto no pueden rapear, son el flow contra la muletilla. Pero ustedes no tienen las vibras. Puedo decirle que tengo costilla, bueno, te invito a tomar una birra y la saco con ella misma. Así de cuenta sacamos nuestra rima. ¿Qué vas a sacar la costilla con esto? Son puro verso. Y además te quedará brasileño, puro hueso. Bajarme por ser blanco también es racismo. Otro guacho topo que no entendió eso mismo. Y bueno, entonces no digas que no lo sos, porque no son negros. Y en realidad hablamos de flow en el beatbox. Y si vamos a hablar de puro hueso, eso no es el exceso, porque con yeso todo se curó. Pero lo mío es mágico, esta faca es seca, vino de plástico. Suena sarcástico, así alzo mi voz y puedo calentar al ámbito. Seguro que este no descifra el mundo. Me dice que soy puro hueso, mucho paraíso, pero poco inframundo. Estamos tranquilos, boludo, lo respondemos porque sabemos que tenemos los materiales crudos. Como me río y como un río fluyo, son murmullos, ahora los destruyo. Ey, mi papá es negro y me enseñó que cada uno debe pelear por lo suyo. Lo rapeo con orgullo. Ey, bro, entonces, si no sabes cuál es tu objetivo, ¿por qué vas a pelear? Primero es encontrar y después buscar. Esa es la cabida de la vida en realidad. ¿Cómo no hay que pelear? ¿Cómo no hay que vivir? ¿Cómo no hay que pelear? Explicas el lobo a Martin Luther King. ¿Cuánta gente tuvo que morir para que de una vez por todas se termine esa shit? No entendí lo que dijiste. Si tan orgulloso estás de tu viejo, porque nunca lo agradeciste? Estamos tranquilos, lloraste y te reíste. Porque es que tú haces que cuando vos rapeaste yo me quedé tranquilo. ¡Tiempo! ¡5, 4, 3, 2, 1! Réplica, 3 entradas. Réplica para atrás.
escúchalo tranquilo que sale el acorio. Estos dos puntitos directamente no hacen sanguchito, está blanquito y hacen el óleo. Escucha como la clavo, nunca lo van a entender porque sería entender el colio. Y habla de la Oreo y por Dios, este por Diosero me quiere hacer la corio, dolió, oh no, te rompí todo. Esto es lo más negra, escúchalo. Si hay corio, entonces significa que lo ensayás. Y no es tan improvisado si antes lo pensás. En realidad, eso no va, yo no hago coro, hago poco con lo que cantás. Es que esta mojarrita solo se pesca, no somos galletitas Oreo, es crema cookie, la crema más fresca. Para tu grupi. El perro Snoopy que no se crezca. Encima que no sale en exploradora. Vos tenías la crema cookie, pero nosotros teníamos la licuadora. Ahí sonaste, se fueron para afuera, no inferiora. Vos cagaste, pasaste como perra que deteriora. Hace poco con mis temas, qué bueno, qué dicha. Te hago saltar, perra, saltó la ficha. Ey, puto, yo no quiero pelear, pero todo mal con el que quiera reprimir mi libertad. No quiero reprimir tu libertad, quiero que la aproveche y que no te eches para atrás. Y si salgo con tu tema, orgulloso lo voy a decir. No voy a destruir lo que construiste atrás. Es que son falsos gallos, llegó el carancho. Este parece de lluvia hamburguesa y su compañero un pancho. ¿No entienden lo que redacto? Puro hardcore. Hace timbo pa' novatos. Pero no tenían que vender mecha. De que saltó la ficha, ustedes contra mí se hicieron los fachas. Y por eso el último día de su fecha. Así recortas son con la cosecha que rachan, pero nunca es tan lindo. Sí, no parar de rapear nunca es la misión. Por eso en los versos me hacen preso, en mi prisión. Rapeo y salgo ileso bajo presión. Estos son versos, es emoción. O sea, es un pensamiento rotundo que te burle de la persona que quieren acabar con el hambre en el mundo. Esto no es tan constructivo. Se pierden en segundos. Su autoestima es sordo, su talento ciego. Salto la ficha, se para el tablero, nosotros quedamos con el juego. No sé si me entendés, el descendiente de Meter Hater entre rapero. Yeah. Cuidado la cuenta de 5, 4, 3, 2, 1. Réplica, dos entradas. Es un re largo, guacho. Sí. Entonces, el último look. Ese tato, pobrecita, su rima escrita, su tinta se termina en ratos. En cambio es titán, dictadura para los novatos. Pero te lo pinto, está todo listo. Mi tinta dura un rato, pero lo disfrutan como un momento infinito. Estamos recortados y por lo visto quieren hablar del manuscrito, pero no hablan, se clavan el beat. Ey, tu rap se disfruta como un momento infinito y tus porros no se disfrutan infinito. Ey, hermano, rimo y en la victoria te la quito. Te la complico, por loro no tenés el oro, cerra el chico. Ey, bro, ¿entendés? Ese certero no es finito. Sale en coro, porque yo fumo primero, ¿entendés? Es lo que quiero, esa es la manera que yo puedo verlo en serio. Pero estás equivocado, después de esto, guacho, yo te dejo perforado. Lo saben en todos lados, y aunque fumes cono, jamás se te va a quitar lo de ser cuadrado. Hey, si me criticas, es natural que de la ronda te aleje. Querés fumar, fumar, el finito no te queje. Así recorta, busca los cheques. Nosotros buscamos lo simple, lo que suena jengibre, cual manera. Ey, decí que te critico, pero no me la complico, vivo bajo presión. Yo quiero cumplir mi objetivo, si no te diste cuenta porque no pusiste suficiente atención. Yo, y vos sos alto topo, terminó el show. Yo puse atención, pero no me quedé atrás y tiré atención. Esa es la clave, men, es hacerlo mejor. Saber dónde define el límite de empujó. Una sola cosa, bueno. Hey, Benjamín Ibarra contra Nos veremos en el próximo capítulo, amigos. Yo, Nahuel Ibarra, la barra falta. Más cuando te impacta el golpe de esta faca. ¿Qué mierda será el modo más nefasto de lo que encanta? Vos lo averiguás en carta, pero no basta. Vos sos un loro. Me pongo a rimar y siempre yo lo condecoro. Nomás señé los coros. Sé cuál es la diferencia, que vos tenés un nombre de hojalata y yo un apellido de oro. Está bien, men, como KCO.
pero en tu nombre viene vacío. Y a mí no me sirve que digas todo esto sabiendo que el progreso no se basa en vos, sino en dos. Le doy escuela a estas biches. Es como acuarela con Da Vinci. Me está traspiche para que tu chica haga perrinche. Hey bro, ¿entendés? Por eso la cosa es turbia. Porque si usas acuarela, no tienes sentimiento pintar el día de lluvia. Oh, ¿lo viste? Pero la verdad, yo soy lírico. Me pongo a rimar y la verdad sueno químico. Lo tuyo es insípido. Una acuarela que me dio calma. Porque pinté el Pacífico. Pintaste el Pacífico, yo el Atlántico. Y ni Atlas pudo aguantar en el hombro el mundo que yo cree. ¿Entendés? Aunque no lo ven, se vuelven básicos. Pero yo te decapito, me la chupa Atlas. Soy como Maradona con el mundo a dos jueguitos. Otra pasión, yo lo admito. Improvisación apta para nenitos. Ey, pero viste, una cosa es hacer jueguitos en el campo. Es muy bueno, pero después te pones a alterar cuando la ganancia se va a lo blanco. Es que yo soy magia como Ronaldinho. Un fenómeno en progreso, Ronaldo de niño. Un falso asesino, un Bob Patiño. Ronaldo de niño, rogando de guiños, pensando que la línea son lo mejor que tuviste, sabiendo que es un chiste, y te volviste blanco, celestiño. Pero por favor, la verdad, mi rima no es precaria. Me pongo a rimar y vos es plegaria. Esta mierda no es necesaria. Hoy sí como es franquiciado y nadie entra en mi área. Nadie entra en tu área, nadie quiere entrar. Y lo peor de que no entren es que vos no vas a poder atacar. Defensor, soy lo mejor que te encontrás. Pero por mi área no lo veo a ninguno. Rapeamos todo extraterrestre, área 51. Solo son humo, vos un terrícola, yo tirando humo en Neptuno. No, ¿me entendés? Es insano, cosas males. Parece que son buenos, pero son corte. Extraterrestre no le vale. Área 51, 52, plano astrales. Pero por favor, mi rima aquí sin era. Vos podés rapear, pero la verdad que no empieza. Mi rima te tumba la galera, faca, no corta manteca. ¿Y qué quieres con la crema verdadera? No sé, la quiero untar en el pan. Y si vos la comes, entonces te vas a deleitar. Te la sirvo yo, bro, disfrutá. Disfrutá. ¿Querés untar mi crema en el pan? ¿Estás seguro? ¿Podés levantar el peso de todos los días, abrir la cena y encontrar solo pan duro? Sí, no. Es lo que digo. Porque no me afecta en el sonido. Estoy con la de todos los días levantarme con pan duro y ablandarlo con mate cocido. ¿Por qué me viene a hablar? La verdad que de vuelta yo te voy a matar. Esta me das una letal. Dios me dio pan duro, pero comillo de caníbal. Ey, pero bro, entonces que mienten. No pueden hacer nada inteligente. Si Dios te da pan duro, tenés que valorarlo. Te está haciendo fuerte los dientes. Es que el otro se no alimenta como mate cocido. Si venís conmigo te vas con el mate torcido. El bate, jonrón, explota todo. Vino con tenete, baby, ruta está explosivo. Ey, bro, ¿entendés? Bate, sí. Piensa. Piensa que es bueno y tiene delicadeza. No voy con el mate torcido. Voy acelerando como mate, pero en reversa. Es que te estoy juliando con el IQ que de vuelta va matando. La verdad que de vuelta te voy a explicar. Si tu estilo es mate, ¿por qué nunca llegó a brillar? Ey, bro, por eso. Por eso se valora en la oscuridad. No me da eso de ser su alumno mucho más. Pero, te rompo el culo, soy el karma. Habla de oscuridad, yo siendo Batman. El caballero de la noche. Puchera y pasito plasma. Ey bro, pero en realidad es en vano que digas eso, sabiendo que es un gusano. El caballero de la noche se siente muy triste porque son más cortas durante el verano. Pero por favor, en la mañana, vos no podés rapear, mi rima suena insana. Después de esto te demuestro clase urbana. Soy un gusano, el primero en morder esa manzana. Ey bro, ¿entendés? No, es forma de mentirla. ¿Querés conocerla y no vivirla? No fuiste el primero en probarla, pero fuiste el primero en pudrirla. ¡Yo acelero! ¡Yo acelero como un Fórmula 1! ¡Tengo la fórmula para ser el número uno! Solamente son gatitas contra este perruno. ¡Qué absurdo que es tu mundo! ¡Que tenga la fórmula para ser el uno y siga siendo el segundo! No sirve sabiendo que no es tan fácil el mundo. ¡Pero no me cause enojo! Supuestamente era última. Era un manojo de mentiras. Es que la gente
No se da cuenta cuando tiene el oro entre sus ojos y no lo sabía. Hey bro, pero la cosa es compleja, de que no es tan fácil tener la moraleja. No te das cuenta que el oro está acá cuando está entre medio de las cejas. ¡Tiempo! ¡Una